Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Dziś ostatni dzień roku. Nowy rok będzie już za parę godzin. Nowy rok, nowe plany. Więc na ten nowy rok życzę wszystkim spełnienia marzeń. I przede wszystkim zdrówka. I w takich krótkich życzeniach jakby zakończę. Tutaj nowy rok, nowe plany, więc zaprezentuję kolegom kilka par zestawień, które jakby teraz w okresie świątecznym sobie przez jakiś czas rozpisywałem, co z czym sparować, jak połączyć gołąbki w pary, więc zaprezentuję Wam tutaj gołębie, bo robiłem próbne parowania, łączenia, więc pary na sezon 2024 myślę, że adekwatne z dzisiejszym dniem. Nowy rok, nowe plany, nowe nadzieje, nowe postanowienia, a u mnie nowe pary, czy nowe, stare pary, w każdym razie pary na sezon 2024. Więc zaczynam tutaj od samczyka. Samczyk młody, jest to wnuk Sagana, Patricka Boxa, tak się to chyba wymawia. Także samczyk, gołębie sprinterskie, wnuczek Sagana. Młody samiec, ponieważ jego partnerka już leciwa, ale z moich wspaniałych gołębi, także samczyk jest, jak to mówię, pierwsza klasa do fajnej samiczki. W ten sposób się prezentuje. No a tu złapałem do niego samiczkę. Samiczka jest to córka mojego szaleńca, 13, która ona była jako dwulatka u mnie 6 razy pierwsza na gołębniku, ale też dało jej to czołowe konkursy na rejon, na 8-9 tysięcy gołąbków, naprawdę super konkursy. Ta samiczka z 2 lat, loty powyżej 500 km, w jednym roku miała koeficjent 2 z hakiem, w kolejnym dorobiła trochę gorszy, ale mimo to za 2 sezony z 6 lotów powyżej 500 km, czyli 6 sumowanych koeficjentów z 6 lotów dawał jej koeficjent 15,48 z 6 lotów takich 500 plus. Także super szybka samica. Co więcej, ona już jest babcią, prababcią gołębi, co i latały na wspólnych gołębnikach. 8 z finału, Mazury, Giewont, tak samo Kosakowo, tam 16 as i bardzo dobrze leciał 16 as, a z tych co przeżyły to wyżej, bo tam bardzo dużo gołębi się wygubiło, także z niej bardzo gołębie fajnie się już pokazały. Mam po niej dzieci, mam po niej imbredy, jej córka to choćby 630, która też super gołębie już wydała, więc ona pójdzie do pary na gołąbka wnuka Sagana. Także ona jest taka drobniejsza, ale pięknie ułożona, zgrabna samiczka. Także łączenie szaleniec razy Sagan. W ten sposób będzie to połączenie
wyglądało. To taka jedna z topowych par, które będą na sezon 2024. Że piękna samiczka. W ten sposób to wygląda. Kolejne łączenie. Jest to samczyk. Samczyk przepięknej budowy. Jest to rudy. O, czyli jest to z moich rudych. Jest to najlepszy lotnik oddziału. Jest to pierwszy lotnik oddziału z gołębi rudych, czyli jest to wnuczek szalonej. Wnuczek szalonej, taki nawet imbret, bo wnuczek szalonej, jednocześnie prawnuczek szalonej, także taki imbret na szaloną i wnuczek szaleńca, więc jest to taki lekki imbret na moją podstawową linię szaleńca. Pierwszy lotnik oddziału. Najgorszy konkurs to był 50, czyli wszystkie konkursy zrobił w 50 przy tam 3000 gołębi startujących i wspaniała, przepiękna budowa. Nawet Mataurisa był lotowany, nie ściągałem, tak w rozpłodzie siedzi. Także moje rudzielce. No i teraz prezentacja samiczki. Samiczka, 7. lotniczka Polski, pierwsza lotniczka oddziału w kategorii F, koeficjent 3,55. Wnuczka szaleńca, jej roczna siostra 9 konkursów, brat dwuletni 9 konkursów, roczny brat kolejny 7 konkursów. Super pochodzenie. Jest to też wnuczka, czy już prawnuczka szalonej, zaraz musiałbym policzyć. W każdym razie wywodzi się, matka to ruda, stara sztolka naparowana na syna szalonej i rudego. Wydała jej matkę. I matka jest ruda akurat, więc ona na takie pokrewieństwo tutaj z tym lotnikiem, sama kapitalna lotniczka, i jest to według mnie kapitalna para na moją podstawową linię szaleńce, no i rudę, czyli dzieci będą, można powiedzieć, z pokrewieństwa i ona będzie z tym samczykiem, którego prezentowałem przed chwilą. Takie są właśnie plany odnośnie parowania. 7. lotniczka Polski. Wspaniały gołąbek po linii mojej szalonej, rudych i sztoli. Także w ten sposób będzie wyglądać kolejna parka z takich topowych na nowy sezon 2024. Kolejna para na sezon 2024 jest to córka 13, córki szaleńca. 13 miała 15,48 z 6 lotów, koeficjent powyżej 500 km. W jednym roku w kategorii C koeficjent 2 z hakiem. Także jest to wychowana do rozpłodu, po niej córeczka. Matka już gołąbka, który świetnie spisał się na WG.
na WG. Był 16 asem na WG Kosakowo. Także jest dziecko po niej. Odkupiłem tego gołąbka z tego WG. Także, a jej ojcem jest syn 901, czyli wnuk generała Tadeusza Pałki. 901 to córka generała, super samica rozpłodowa, wydała super potomstwo. Ojciec też był lotowany, zrobił pierwszy konkurs, drugi, no czołowo mi tam siadał i dlatego jako syn 901, właśnie dużo dzieci 901 powycofywałem do rozpłodu, ponieważ to są kapitalnie szpicowo te gołębie lecą, więc jest to córka, połączenie u mnie szaleniec razy 901. O, i ona już z Hirnem sparowana, wydała fajne potomstwo, tak jak wspomniałem, wnukiem Panindima. A teraz zaplanowałem ją do parowania na inną, kolejną gwiazdę, czy gwiazdę, super gołąbka, też do właśnie krzyżóweczki na sezon lotowy. Już tego samczyka prezentuję. No nie, już chyba wszystko powiedziałem. O, 13 jest takiej samej budowy jak ona, identico podana na matkę, cała 13, kapitalna samica rozpłodowa, młoda, a już się super wykazała. Także tutaj prezentuję od niej chłopaka, zielona obrączka, kapitalne oczko, piękna budowa, potężny, super skrzydło, tak zaprezentuję. Numer PL 0388, Alweria Spytkowice, czyli gołąbek oryginał od Pawła Mędrysy. Także tutaj od mistrza Polski, super hodowli, Paweł Mędrysa. Gołąbek, który był lotnikiem, super leciał. W mojej hodowli będzie właśnie parowany na tą samiczkę, którą tutaj prezentowałem, wnuczkę szaleńca, wnuczkę 901. I do lotów będą wychowywać młode, także kolejne połączenie na sezon 2024. Piękny samiec. Tyle. Oczko Paweł Mędrysa. Gołąbek oryginał od Pawła. Kapitalny gołąbek. Zobaczymy, co z wnuczką szaleńca fajnego mi wyda. O, samiczka już sprawdzona w rozpłodzie, także taką parkę sobie zaplanowałem, kolejną na sezon 2024. No i czas na prezentację kolejnej pary rozpłodowej. Kolejna pięknej budowy, bardzo silna samica. Przepiękna samiczka, silnej budowy. Wnuczka olimpijczyka, na dodatek wnuczka
imbredowana, mocny imbred na olimpijczyka Tadeusza Pałki. Jest to oryginalna samiczka od Tadeusza Pałki. Imbred na jego olimpijczyka z Budapesztu, tak, Budapeszta? Bukareszta, Budapeszt, tak? W każdym bądź razie linia jego super gołębi 1360, musiałbym tam rodowód przytaczać. Mniejsza o to. Samiczka, linia też sprinterska, linia olimpijczyka Tadeusza Pałki, oryginał Tadeusz Pałka, imbredowana na jego najlepsze gołębie, super oczko. Także taka tutaj dziewczyna przepiękna, ciemna siwka, mocnej budowy. I zaraz pokażę jej partnera. Rodowodów tak nie przeglądam, żeby tam dokładnie naopowiadać, więc zaraz pokazuję jej. Ery się wyrywa, nerwuska. Piękna samica. I tu mamy partnera do tej samiczki. 608. Kapitalny samczyk w rozpłodzie, lotowany. 15 lotnik polski. Miał koeficjent 3,64. 15 lotnik polski. Budowa fantastyczna. Jest to wnuczek szaleńca, po córce szaleńca, wnuczek szalonej, a druga strona to sztole i wanluny, czyli sztole moje podstawowe gołąbki, wanluny z mojego podstawowego wanluna i szaleńce. Krzyżówka sztol razy szaleniec. Ta krzyżówka się u mnie sprawdza, czyli tutaj wnuczek szaleńca będzie parowany z samiczką Tadeusza Pałki, imbretką na olimpijczyka Tadeusza Pałki, z jego najlepszych ptaków. Co powiem, jego matka fantastycznie leciała i zdobywała czołowe konkursy z lotów 500-700 km. Córka szaleńca siadała na szpicy właśnie z 500 i 700. Jego matka więcej jest, dzień jego rodzeństwa kapitalnie matka płodzi i już syn też jest dany do rozpłodu, bo ja moje najlepsze gołąbki sobie daję do rozpłodu. I tutaj jest jako para na ten sezon 2024. On już też fajne gołębie wydał. Będzie parowany z samiczką Tadeusza Pałki, którą przed chwilą zaprezentowałem. O, tak wygląda. Kolejna prezentacja, kolejna parka. Tutaj samiczka z roku 18, 1381. Jest też jej brat, gniaździak, ale teraz o niej. Jest to bezpośrednio córka szaleńca i szalonej, także mojej bazowej pary, wychowana od razu do rozpłodu. Wydała kapitalne młode, choćby w tym roku mają po 4-5 konkursów. Także moja baza rozpłodowa, dzieci szaleńca. Więc chyba wystarczy. Budowa podobna, to są wszystko podobne gołąbki. Jak widać, oczko, glazerka. W ten sposób wygląda dziewczyna. Także córka, jedna z wielu córek szaleńca na moim gołębniku. Takich ciekawych par. O, tak wygląda.
Tutaj jest partner tej samiczki. Partner tej samiczki na sezon 2024. Wyrywny gołąb. Oryginał Żinoklikę, kupiony od Żinoklikę. Także jest to oryginał Żinoklikę. Tam są sławy. Jest to z gołębi Vandenabele w rodowodzie, z rudego Vandenabele. Też nie mam przed oczami tych rodowodów, żebym je cytował na pamięć. Gołąbek z najwyższej światowej, jak to się mówi, półki, zakupiony do mojej hodowli, który już wydał dobre dzieci. Będzie właśnie w sezonie 2024 naparowany na córkę szaleńca. W ten sposób gołąbek wygląda. Taki potężny. Te gołąbki powinny wszystkie loty robić budową. No i będą dzieci przydatne do dalszej hodowli. Zresztą o sposobie hodowania powiem może na osobnym filmie, na kolejnym, ale tutaj prezentuję kilka tych par na sezon 2024. Oryginał Żinoklikę. Kolejna parka na sezon 2024. Pokażę tutaj samiczkę. Samiczka kapitalnej budowy. Nie wyrywaj się, dziewczynka. Piękna samiczka. Piękne oko. Samiczka w ten sposób wygląda. Samiczka jest to inbred Pitbull, bardzo mocny inbred, podwójna wnuczka Pitbulla 777. W ten sposób się prezentuje. Oj, nie wyrywaj się, dziewczynka. Nerwowa dziewczyna. Podwójny inbred Pitbulla 777. Kapitalna dziewczyna. To jest samiczka. No a tu jest jej samczyk. Kapitalne oko. Linia szaleniec. Rudy. Linia szaleniec. I moja podstawowa gołębie szaleniec, Van Loon, rudy, sztol. Także połączone moje bazowe gołębie. Kapitalne oko, piękna budowa. Wydał już fajne gołębie. Są jego dzieci. Był parowany na rudoklasensy. Super szybkie ptaki powydawał. Także dlatego jest w rozpłodzie. No bo po prostu jego dzieci pokazały, że warto go dać do rozpłodu.
No i fantastyczne oko rozpłodowe. Fantastyczny gołąbek. Także coś pięknego. Będzie z szymelką Pitbull. Kolejny gołąbek. I tu serdecznie go pozdrawiam. Jeśli ktoś ten film ogląda, niech mi serdecznie ode mnie pozdrowi kolegę Mariusza i Dominika Dobrzańskich oraz Agnieszkę Dobrzańską. Spółka hodowlana, mistrzowie Polski młodych, wicemistrzowie Polski młodych, mistrzowie Polski kategorii A chyba w sezonie 2023. Gołąbek tutaj z koleżeńskiej wymiany. Moje gołąbki lotowały u kolegi Mariusza w drużynie właśnie zeszłorocznego mistrza Polski w lotach gołębi młodych. Miał też ode mnie właśnie z koleżeńskiej wymiany, takżeśmy się spotkali na wystawie ogólnopolskiej, poznali i jakoś wymienili gołąbkami. Właśnie nie w tym roku, a zeszłym, czyli w sumie 2 lata temu, jak oglądacie ten filmik, bo większość go będzie oglądać w nowym roku. I mi się świetnie spisały, 22 rok, mi się bardzo dobrze spisały gołąbki od kolegi Mariusza, dlatego postanowiłem wycofać oto tego samczyka do rozpłodu. Samczyk z 5 lotów na 5 wkładań zrobił 5 konkursów. Nawet czołowo w lotnikach był i fajne te konkursy robił, więc nawet nie mam rodowodu. Był lotowany, to mi wystarczy, był u mnie przelotowany, zrobił konkursy. Z tego co kolega Mariusz mi mówił, to jest z gołębi Mentena. Więc nowa krew, która się tam sprawdziła, przerzucam do rozpłodu. Kolega Mariusz też ode mnie miał z linii szaleńca i linii 901. Nie wiem jak dalszy los tych gołębi, ale tu nie chciałbym gadać, żeby głupot nie powiedzieć. Z tego co mi mówił, to jak lotował, to typował je do serii. No to jak typował do serii, no to coś tam musiała się zbierać. A tutaj 2 gołąbki kolegi Mariusza przeznaczyłem do rozpłodu. Były 4. Z tych 4 2 są przeznaczone do rozpłodu z tej koleżeńskiej wymiany, bo ja nimi lotowałem i wrzuciłem je na rozpłód. Więc tu jest ten samczyk fajnej budowy, silny, mocny, sprinterski gołąb. Tak jak wspomniałem, nie mam rodowodów, prawdopodobnie Menten, Henry Menten, coś takiego, Menten. Oczko, no i tyle chyba o tym samczyku. I pokażę samiczkę, która z nim będzie sparowana. No i tutaj prezentuję samiczkę, która będzie z tym samcem sparowana. Jest to mocny imbret na generała Tadeusza Pałki. Córka generała sparowana na syna generała, czyli mocny imbret. U mnie ta córka generała kapitalne gołębie wydaje. Jest to jakby siostra 630, takiej tej samiczki, która też super w rozpłodzie. 630, tylko że 630 jest
po 13 córce szaleńca, a ta jest po 901 córce generała i jej własnym synie, który wydał też 630, także on wydał i ją, i 630. Inbred na 901, na moją 901, którą mam od Tadeusza Pałki, kapitalną samicę w rozpłodzie. Ojciec w lotach przetestował się, super siadał. Ojciec w rozpłodzie, super dał dzieci, naparowany na własną matkę. Wydał oto tą samiczkę, no i ona idzie na coś nowego, na Mentena, na Dobrzańskiego. Na Dobrzańskiego można powiedzieć, tam z krwi, jakiej by to tam nie było, w lotach się sprawdził. Także może powinienem mówić na Dobrzański. Także serdecznie tutaj pozdrawiam rodzinę całą Dobrzańskich. Życzę im wszystkiego dobrego na nowy rok. Kto ogląda filmik, niech im może przekaże, że złożyłem im życzenia tutaj przy tej okazji prezentacji tych gołębi w rozpłodzie, par na sezon 2024, planów moich własnych na nowy sezon rozpłodowy. Także moja też bazowa linia 901. Tak się prezentuje. No i kolejna para kapitalnej budowy samica, przepiękna samiczka. Jej ojciec chyba 12 maratonów w życiu, 50-60 konkursów. Sama była super lotniczką. Co ważne, w rozpłodzie jej syn reprezentował oddział Jastrzębie w kategorii G na wystawie okręgowej. Bardzo fajny lotnik i zdobył tam drugą nagrodę za standard. Prezentowałem, kto kojarzy, na filmikach. No więc jak coś fajnego, to trzeba to kontynuować, więc tutaj para na sezon 2024 będzie taka sama jak w sezonie 2022, ponieważ jej dziecko super się sprawdziło, więc ponownie łączę do już sprawdzonego połączenia. Także tutaj ta samiczka kapitalna, widać jak wygląda, będzie połączona z samczykiem, którego zaraz tutaj wam pokażę. Naprawdę piękna samica, bardzo fajny okaz. No i tutaj jej partner gołąbek o kapitalnym pochodzeniu, ponieważ jego ojciec zdobył złoty medal na olimpiadzie w kategorii E. Jego matka zdobyła srebrny medal na olimpiadzie, czyli łączenie złoty medal na srebrny medal, więc lepszego połączenia już nie może być. Połączenie kapitalne. Co więcej, z tego co mi mówił hodowca, jak go odkupowałem rok później, jak go kupiłem, to on już wydał, z informacji jakie otrzymałem, trzecia lotniczka Polski w kategorii I albo C, czyli już reprezentowała, właśnie nie wiem czy na Spartakiadzie czy Olimpiadzie, jego dziecko. To co tu więcej chcieć? U mnie, w mojej skromnej hodowli, jego syn reprezentował oddział Jastrzębie na wystawie okręgowej i zdobył nagrodę za standard. Reprezentował w kategorii G.
Super konkursy zrobił syn z 500, czołowe, więc wracam do tego połączenia z samiczką, którą przed chwilą prezentowałem. Linia Malcera Albrechta i Malcer Albrecht Buck i Euro Diamond Mistral. Tam były dwa gołębie, Mistral, Euro Diamond i Mistral Brocampa. To też olimpijczyki, w jego krwi płyną. I Buck 17 od Malcera Albrechta. Kapitalny gołąbek, dziecko. Złoty medal olimpijski razy srebrny medal olimpijski. Gołąbek zakupiony od jest to matka Karin, ojciec Dakar od kolegi Heinderka. Także kolega Heinderek właśnie mi mówił, że on wydał już reprezentanta Polski. Także nic lepszego już więcej o nim powiedzieć nie mogę. Kapitalny, żywotny, super gołąbek. I u mnie też już w rozpłodzie robi swoją robotę. Także to pokażę takiego ptaszka. Kolejna para. Pokażę coś kolorowego. W tym momencie pozdrawiam Bożenę i Marcina Palucha. Więc kto z widzów ich zna i będzie z nimi mówił po nowym roku, to może przekazać moje pozdrowienia dla państwa Paluch przy okazji. Także tutaj planowana para na sezon 2024. Gołąbek z pochodzenia, jest to półsiostra Bluefire'a. Po tej samej matce musiałbym się wkręcić w rodowód. W każdym razie pochodzenie to jest kapitalne. Z gołębi drapy Marco. Na pewno jest tam Marco i Red Hugo. O, Marco i Red Hugo. Red, czerwony. Samo nam to mówi. Samiczka potężnej budowy. Półsiostra Bluefire'a, chyba najlepszego lotnika okręgu Bielsko-Biała na 60 000 gołębi. A tu mogę się mylić, musiałbym się w rodowód wgryźć. Kapitalna samica. No i fajna w rozpłodzie. Kapitalna samiczka. Tak wygląda, piękna, silna, potężna. O, tak się prezentuje. Zaraz pokażę jej chłopaka. Jedno z nielicznych połączeń, tak powiem, obcy na obcy. Tak akurat wyszło. Ze względu na kolor, kolorystycznie, żeby uchować czerwone, dostała samczyka. Tak akurat sobie zaplanowałem, bo zwykle, co zauważyliście, to połączenia są obcy na moją podstawową linię gołębi. Tutaj taki jeden z kilku wyjątków, chociaż kilka wyjątków w tym sezonie będzie, bo planuję włączyć wnuka Panindyma z wnuczką Panindima, na przykład też Hansa Hirna. Także kilka takich może połączeń będzie, tak powiem, krewniaczych, też wyłączonych, żeby coś z tych dzieci zostało do dalszej hodowli, przelotować sezon, a potem te dzieci będą mi pasować do krzyżówek, do mojej podstawowej linii, więc takie jakieś tam plany hodowlane z tym związane są. O, także tutaj
czerwona Hugo, Red Hugo Marco. Z gołębi pochodzenie Andreasa Drapy. W ten sposób samiczka wygląda, ale masz gorące nogi. Kurka wodna. Tu jest jej partner, nerwowy samczyk, taki bojowy. Pozdrowię tutaj kolejnego hodowcę, Dominika i Magdalenę Palarskich, ponieważ jest to oryginał od nich. I Dominik nawet na jednym z swoich filmów wspominał, że to jego najlepsza para, przynajmniej w sezonie właśnie w tym, którym kupowałem tego gołębia. Miał 4 kapitalne młódki z tej pary. Ja odkupiłem prawdopodobnie tego z najlepszymi wynikami. Z tego, co tam było napisane, miał pierwszy i trzeci konkurs na oddział. Chyba tak to się przedstawiało. Był to z jego najlepszej pary. Dominik, musiałbym tego filmiku szukać, stwierdził, że wymienił mnie z imienia, nazwiska, że ja, czyli Krzysztof Trzaskalik, zakupiłem właśnie u niego po tej jego najlepszej parze gołąbka, że to jest jego najlepsza para. Super mu się spisywała cała 4 rodzeństwa. To był gołąb lotowany, tak jak wspomniałem, ze szpicowymi konkursami. Lotowany w lotach gołębi młodych. Potem była przeprowadzona aukcja na portalu Pigebook. Także tutaj Wiktora Furmana i ekipę pozdrawiam. Także też można koledze Wiktorowi przekazać noworoczne życzenia z mojego filmu i jego ekipie całej. Jeśli ktoś ewentualnie by z nim rozmawiał. Zakupiony właśnie na portalu Pigebook gołąbek do zawalki tutaj gladiatorów. I on jest właśnie, będzie naparowany na tą czerwoną. Ona potężna budowy, on jest trochę drobniejszy, ale tu na klatce. I gołąbek z wynikami, zakupiony, no, czołowa półpółka, lotowany naprawdę świetnymi konkursami, z świetnym, jak to się mówi, sprinterskim pochodzeniem. No jest, o, nawet jeszcze telefon ma od Dominika. Chyba tak. No, bo to jest telefon chyba taki do zgłaszania chyba z lotów. Stała taka obrączka. No, w ten sposób się prezentuje gołąbek i cała para. No, a tu jest szalona. Pokażę oczko. Też pokażę pleckę i budowę. Powiem tak, przemyślane parowanie, ponieważ dzieci szalonej i szaleńca z tych połączeń będą potem mogły być łączone dalej. Ktoś powie śmieszne, że jeszcze nie mam jajek, nawet ich nie sparowałem jeszcze, dopiero paruję, a już są plany, jak po nich dzieci połączyć. Ale zobaczymy, jak będzie więcej, to polecę nimi, a może w ogóle z nimi nie będę lotował, tylko od razu te wszystkie pójdą do rozpłodu, ponieważ łączenie jest kapitalne, a w genach ich będą jakby z jednej strony będzie szalona, z drugiej szaleniec i potem dzieci szaleńca i dzieci szalonej będą razem łączone
czyli taka krzyżówka podobna z dokoptowaniem nowej, wspaniałej krwi. O, jakie tu jest oko. Jakie tu jest oczko. Jakie tu są plecy. Jakie ona ma super skrzydło. Także ona pójdzie do tego samczyka, czy ten samczyk, który był pierwszy zaprezentowany, pójdzie do niej. Także no wspaniałe mi się wydaje. Znaczy, mnie to cieszy to łączenie. Tak sobie zaplanowałem. Dwie najważniejsze pary na ten sezon, z czym będzie łączony szaleniec i szalona. Także być może nie będzie chowała młodych, być może tamtemu samczykowi jeszcze dam jakąś samiczkę, ale generalnie planowane jest właśnie takie łączenie i myślę, że będzie z tego coś fajnego, coś super. Budową. O, jaką ona ma budowę. Troszkę podobne są te samiczki z budową. Także wszystko tutaj jest dopasowane tak jak powinno, tak jak to było łączone, i myślę, że kolejne pokolenia to będzie przyszłość na mojej hodowli. Także takie kapitalne łączenie. Jak trzymam sobie tutaj gołąbka, tak powiem, prezent pod choinkę, pokażę jak wygląda, to na myśl mi przychodzi fakt taki, że właśnie łatwiej zmienić gołębie niż gołębnik, a niejednokrotnie wartość gołębi, które siedzą w gołębniku, przewyższa wartość gołębnika, w którym siedzą, więc tym bardziej tutaj powiem tak, że najpierw warto zainwestować w gołębnik. Tu jest samczyk, który będzie partnerem szalonej w sezonie 2024. Także do krzyżóweczki pójdzie do szalonej. Szalona bezpośrednio z nim będzie sparowana. Także tu jest samczyk do szalonej. Dostałem pod choinkę. Oczko. Także szalona będzie sparowana z tym samczykiem. Plecy. A zaraz pokażę samiczkę do szaleńca. Tu jest samica, z którą będzie sparowany szaleniec w tym sezonie. Oczko. Nie mówię za wiele, tylko demonstruję. To jest samiczka, partnerka dla
szaleńca na ten sezon rozpłodowy. Także z tą samicą szaleniec to będzie druga samica do szaleńca. Pokazywałem, że będzie z własną córką. Będzie jedna samiczka, a na wymianę będzie ta jako druga. Prezent świąteczny. Od żony i dzieci. Buzia się uśmiecha, jak tego gołąbka trzyma się w ręce. No, to jest coś pięknego. Prezent świąteczny. Żona szaleńca. Także tutaj pokażę szaleńca. Oczko szaleńca. Dawno ci nie pokazał. Aś nerwusek. Dzisiaj przedstawię cię twojej żonie nowej. Jedną żonę już poznałeś. On jest spięty idealnie. Samiczka. Wiadomo, on już ma swoje lata. Samiczka będzie idealna dla niego. Super rozpłodowiec, super oko, lazerek. Można powiedzieć para numer 1 na rozpłodzie sezonu 2024. Szaleniec z wcześniej prezentowaną samiczką. A para numer 2 to właściwie szaleniec z własną córką. To jest mój szaleniec i przed chwilą była pokazana do niego samiczka. Wybitny gołąb rozpłodowy, tyle co on super gołębi wydał. Także zasłużył na super dziewczynę. Samca wiadomo, będę jajka zabierał, jakieś tam raz, 2 razy jajka zabiorę, więc dostanie jedną samicę. Zabiorę jajka, wrzucę drugą samicę, dlatego je przyparowuję, żeby ładnie, sprawnie to szło. Dostanie drugą samicę. No i dla tych 2 par, dla niego będzie właśnie mamki przygotowywane. Na więcej też nie mam czasu, żeby się bawić w mamki. Imbredy też dam do lotu. A późne czy imbredy, czy po nim i po tej samiczce pójdą do rozpłodu. Samica wybitna, która do niego trafi, nieprzeciętna i budową i oczywiście papierami. Naprawdę super pochodzenie. No i tutaj pokażę ostatnią parę, bo mógłbym tak prezentować aż do samego Sylwestra, do północy. Jak się o każdej parze opowie, to czas leci. Także tutaj może ostatnia para na tym filmie. Gołąbek z linii Sztol, czyli matka Sztolka, ojciec, syn Szalonej i Rudego, czyli podstawowa moja krzyżówka. Dodam, że siostra
lotowana, 3 jedynki miała, siostra miała 10 konkursów jako roczna, siostra miała kolejna 9 konkursów jako roczna. Także naprawdę sprawdzona para rozpłodowa. Ten nigdy w życiu nie lotowany, przeznaczony do rozpłodu, ale samczyk bardzo mocnej, pięknej budowy. Właśnie bardzo mocny, przepiękny. Gołąbek, który już w rozpłodzie się sprawdził. Wydał fajne potomstwo. Także taki gołąbek. Jest kilkoro jego braci w rozpłodzie, kilkoro jego sióstr. Zresztą jego siostra to właśnie matka 7. lotniczki Polski. Także te gołębie prezentowane w dużej części to jest po prostu rodzina, która jest ze sobą spokrewniona. Także to jest właśnie pełen brat matki 7. lotniczki Polski. Właśnie z tej bazowej pary stara sztolka, która była imbredowaną sztolką, bo była z 2 sztoli na pokrewieństwo, naparowana, także była mamusia z imbredu na sztole. I tu kapitalny, sprawdzony w rozpłodzie samiec. No i zaraz pokażę jego partnerkę. No i tu zaprezentuję jego samiczkę. Powiem tak, ojciec, najpiękniejszy gołąb na wystawie ogólnopolskiej. Ojciec z oceną, z tego co pamiętam, 93 punkty. Najpiękniejszy gołąb na wystawie ogólnopolskiej. Fantastyczny gołąb. 2- lub 3-krotnie będący na wystawie ogólnopolskiej, a w ostatnim roku zdobył pierwsze miejsce w standardzie, 93 punkty. Najlepszy gołąb okręgu w kategorii A, reprezentujący okręg na wystawie ogólnopolskiej w kategorii A. Wygrywał loty na kilkanaście tysięcy gołębi. Dokładną specyfikację też musiałbym sprawdzać, ale fantastyczny ojciec, córka przepięknej budowy, kapitalna, oczko, przepiękna samica, taka długa, potężna. Będziemy ją wykorzystywać w tym roku w rozpłodzie. Zobaczymy, co fajnego wyda. Także mąż piękny, ładny, dał już ładne gołębie, a ta jest nieziemska. I na koniec może właśnie tej prezentacji w tym starym roku na nowy rok pokażę właśnie jedną z piękniejszych, a być może najpiękniejszą samiczkę tego sezonu rozpłodowego, znaczy w ogóle na moim gołębniku. Być może to na pewno jedna z piękniejszych samic. Zobaczymy, co wyda. Zresztą nie jedyna z tych ślicznych, z tych bazowych par. Także na koniec same piękności. Tutaj na koniec filmu prezentuję same piękności, same gwiazdy na moim gołębniku rozpłodowym. No a tutaj tym akcentem wesołym kończę. Jeszcze raz wszystkim szczęśliwego nowego roku. Kto dotrwał do końca filmu, kto obejrzał już w nowym roku, oby się te plany spełniły. No i tak wyglądają moje plany rozpłodowe, które tutaj sobie w tym okresie mam rozpisane w zeszycie. No a pozwoliłem sobie połapać te gołąbki i kolegom i koleżankom zaprezentować. Jeśli Wam się prezentacja podobała, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, które pary są najciekawsze, które połączenia Wam się podobają. Nagram filmik też o metodzie właśnie rozpłodu jeszcze dodatkowo. Czy chcecie coś takiego usłyszeć?
o rozmnażaniu, o hodowli na linię, na pokrewieństwo, jak ja to robię, więc też taki filmik wrzucę, to już w nowym roku. Także komentarze, łapki, która para najciekawsza, które gołąbki Was najbardziej zainteresowały z tego filmu, po której parze ktoś chciałby młodego, z której pary sobie by, tak powiem, marzył w nowym sezonie mieć z mojej hodowli młodzika, która para Was właśnie interesuje, i młode po tej parze w sezonie 2024. Jest to taka część gołębi rozpłodowych pokazana, część śmietanki. Nie wszystkie, bo by ten film był jeszcze dużo dłuższy, ale tak chciałem pokrótce poopowiadać o tych gołąbkach, a tutaj też przyjemnie sobie, może długo na koniec, ale takiego gołąbka przyjemnie sobie potrzymać, więc może też przyjemnie na niego popatrzeć. Fantastycznej budowy samiczka. Obym więcej takich gołębi miał na gołębniku, oby się takich więcej wychowało, oby ona przekazała. No i zobaczymy, co ten nowy sezon i kolejne przyniosą. Ja patrzę optymistycznie na ten sezon, mając takie samiczki w rozpłodzie. Myślę, że coś ciekawego z tego będzie. Piękne dziewczyny. Więc naprawdę są takie okazy, rodzynki. Serdecznie pozdrawiam. Dobry lot. Krzysztof Trzaskalik, oddział Jastrzębie Zdrój. Telefon 513 812 854. A ja idę na imprezę sylwestrową. Jeszcze Wam wrzucę ten filmik i zaczynamy rodzinnie imprezować.